Voilà encore une nouvelle publication aussi d'ailleurs. C'est l'explication d'une forme un peu compliquée que j'ai inventée l'été dernier avec Oulipo. Là, pour le coup, le poème que je vais vous lire, c'est la sextine originale d'Arnaud Daniel, donc un troubadour du XIIe siècle, traduit en français, autour de laquelle j'ai mis tout un autre poème qui correspond à la même permutation. Donc c'est très mathématique. Et pour les gens qui s'intéressent à ce genre de choses, parce que là il faudrait que j'ai un tableau et que j'explique tout ça, vous pouvez acheter ça. 8 € ou bien regardez ça sur internet. Donc voilà. 32e. Je vois ce nouveau chemin qui part, n'échappant à l'œil et au doigt, ne sachant où fixer une demeure, dégageant, on dirait de mon corps, la ferme volonté qui au cœur m'entre, me liant mains et pieds. Je ne sais ce que je deviens, perdu dans un tel trou où l'artifice des vers ne peut ni langue la briser ni ongle. J'attends donc que ça se passe, aussi réactif qu'un légume sur l'espace vierge du texte humain, ou bien qu'une pierre de médisant qui perd à mal dire son âme, racontant le tout comme à sa tente, jusqu'au fond de son contenu, jusqu'au bord du récipient, tout en évitant le méandre de la prose, n'osant le battre de rameaux ni de verge, le tout bouillant comme de la lave, d'un apparent mariage dans lequel on se croit sa propre mère, où je ne reconnais ni sœur ni frère, sinon on fraude là où j'ai nul oncle dans le temps géologique du monde, perdu quelque part dans la ville, où je ne traîne plus, je cours, pour retisser un par un les fils. Je jouerai de ma joie en verger ou en chambre, regardant la lumière jouer seule sur le jardin, et ma solitude ce soir dans le fauteuil du salon. Prenons une autre fois et un autre salon, un autre gâteau de rêve, une autre part. Une autre vue sur un autre jardin, un autre œil qui regarde jouer un autre doigt. Quand je me souviens de la chambre derrière la porte haute de notre demeure, où droit devant jouerait notre fils, corps fait de notre désir de nos corps. Là, juste là, comme séchant un cours où, pour mon mal, je sais que nul homme n'entre, dans un quartier nouveau d'une nouvelle ville, le mirage d'un adulte sur ses pieds dans le temps géologique du monde. Je vois parmi les ombres l'être que je deviens, mais tous me sont pires que frères ou qu'oncles. Sortis, on dirait tous du même trou, jusqu'au moindre oncle ou frère, tous allons en plus vers la même fin, en partant de la même mère. Tous mes membres, jusqu'à l'ongle, font partie de ce même mariage, qui met son anneau, regarde, le temps qui passe, de pas aussi décidé que de la lave, une sorte d'amour qui pousse comme un légume, ainsi que fait l'enfant devant la verge, sur l'espace vierge du texte humain, comme la logodiarrhée de la prose, deux squelettes sur une seule pierre, mais chacun quand même ayant son propre récipient, tant j'ai peur de naître aussi sien dans mon âme, manquant d'esprit, manquant de contenu, laissé sur le chemin de la vie comme une vieille tante. Imaginons donc une bonne vieille tante qui prend dignement du thé dans son salon et qui s'arrête un instant pour examiner son contenu avant que sa voix ne prenne de nouveau départ. Ah, que je sois rien dans le corps, non dans l'âme, et sent ensuite ses pieds qui frôlent son jardin. Dans sa tête, ses émotions changent de récipient. Elle ressent cette transformation sur chaque doigt,
pour qu'elle se sente plus jeune qu'une pierre, et qu'elle m'accueille en secret dans sa chambre. Oui, dans le secret autofictionnel de la prose, où rien de vraiment intime ne demeure sur l'espace vierge du texte humain. Le fait que cet amour n'aura jamais ni sens, ni fil, plus me baisse le cœur qu'un coup de verge, au plus profond des cellules de son corps, pousse un cancer comme les racines d'un légume, donnant le plus libre cours à l'imagination de la larve. D'être sincère là où elle n'entre pas à pas, où rien ne se passe, comme au centre d'une petite ville de Provence, le lendemain d'un mariage, restant dans sa tête, à ses pieds. Toujours je serai près d'elle comme chair et ongle, dans le temps géologique du monde, sans différence encore entre père et mère, où finalement je ne deviens plus qu'un écho d'une pensée en vers, n'écoutant aucun reproche d'ami ni d'oncle, pas plus d'un frère, ennemi, sa poitrine rouge, affublée d'un trou. Grimpons plutôt jusqu'au bord de ce trou, perché sur le cercueil de ma tante, je dévisage, enfin, mon semblable, mon frère, qui squatte à son tour son propre salon, et jamais ceux de mon oncle ne jettera plus son ombre sur son contenu. De son côté, son regard est fixé vers l'horizon, qui lui aussi repart, au point focalisé sur justement ce que je deviens. Je n'aimerais tant au plus par mon âme un autre moi sorti d'une autre mer, qui se promène sans but dans son jardin, dans le temps géologique du monde. À moi, rien d'autre qu'une sorte de récipient aussi proche qu'est le doigt de l'ongle, ou la narine droite du doigt, ou la table basse des pieds, ou le chrétien pénible de la pierre, ou l'ennui du mariage. S'il lui plaisait, je voudrais être de sa chambre, avec sa vue le soir sur la ville, illuminée dans toute l'inévitabilité de sa prose, et une lune sur laquelle rien de neuf ne se passe. Dans une telle demeure, il peut faire de moi l'amour qui dans mon cœur entre sur l'espace vierge du texte humain. Avec toute la lente détermination de la larve, sans faire de nous la moindre fille, ni le moindre fils, sans remplir le moindre salle de cour, à son gré, comme homme fort de faible verge, comme un cuistot épluche un légume, ou un chasseur d'épaisse un corps. Mais si on changeait à nouveau de corps afin de regarder du fond de notre trou, comme partant des racines d'un légume nourri de la chair et des os de ma tante, depuis qu'a fleuri la sèche-verge, je me vois comme un frère, pensant plus à ses charges qu'à ses cours, comme un client de bordel dans le salon, ému profondément par tous ses fils, que de Seigneur Adam, son né, neveu et oncle, les sève me montant comme de la lave, sans que je puisse normalement déverser son contenu sur l'espace vierge du texte humain. Je ferme les yeux donc, et me retourne vers un amour comme celui qui dans mon cœur entre, venu d'un nuage, on dirait quelque part vague, là, très céleste demeure, de ce que j'ai été et de ce que je deviens, où plus rien ne se passe. Je ne crois qu'il ait été encore ni âme un plus beau usage de la prose que de narrer cette naissance d'une mère plus vierge de sens encore que cette ville, ou de la vraie nature sauvage qu'un jardin, où qu'elle soit sur la place ou dans la chambre, dans le temps géologique du monde. Nos esprits forment un parfait mariage. Moi le puits, le récipient, elle la main qui laisse tomber la pierre. Mon cœur sera moins loin que l'épaisseur d'un ongle. Nos pieds toucheront tout simplement nos pieds, alors que le vide tourne autour de mon doigt. Enfin, qu'est-ce qu'on mettra justement le doigt sur le point précis de ce caméléon de corps? Depuis ses racines jumelles des pieds, en remontant, en faisant le tour de chaque trou, qu'ainsi son racine devienne ongle, comme pousse si doucement chaque légume, comme s'accumule plus longuement chaque pierre, comme jolie jeune femme se termine en vieille tante,
localisant enfin la partie plus qu'imaginaire de ce récipient, mon cœur en elle comme écorce en lavage, où amour et sexe se prennent au mariage, se regardant longuement comme sœurs et frères dans le temps géologique du monde. La personne aimée et moi non plus à part dans nos corps. Elle met de joie, tours et palais et chambres. Je suis son délice comme cuisine, salle de bain et salon. Et pendant ce temps-là, dans le jardin, jouent nos filles et nos fils, aussi réels ou imaginaires que cette ville. Je n'aime ton frère, parent, ni oncle, ni même mon propre père, ni mère, ni la fraîcheur d'un vue de montagne, ni de la lave, ni la simplicité de la poésie, ni la prise de tête de la prose, dans toute la splendeur ou la banalité de son contenu. En paradis aura double joie mon âme sur l'espace vierge du texte humain, où toujours, enfin, tout se passe en allant constamment vers ce que j'ai été, ce que je suis et ce que je deviens. Si jamais homme d'avoir aimé y entre, ce palais deviendra sa demeure, sans aucun besoin de nouveau départ. Ian propose son chant, et puis le découpant Arnaud, Daniel, envoie sa chanson de frère, de mère, de fils, de tante, d'oncle, d'ongle, de doigts, de pieds, de vers et de prose, dans le temps géologique du monde. Pour plaire à celle qui de sa verge, son trou, son récipient, son continu et son mariage, à l'âme, le corps, le légume, la pierre et la lave, sur l'espace vierge du texte humain. Son désiré, son prix, entre, puis repart et demeure, puis passe, puis revient en sa ville et ses cours, puis son jardin, puis son salon et sa chambre.